Даниил, вӑлтине чикрӗмӗр. Ӑманӗсене те пуҫтарса хутӑм. Вӑхӑт миҫе ҫитрӗ-ха, хӗвел те анса пырать. Мана асатте каҫкӳлӗм пулӑ лайӑх лекет тесе вӗрентетчӗ. Ҫиччӗ ҫурӑ. Ой, Маша, пире телекуракансем кӗтеҫҫӗ вӗт. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑма пуҫламалли вӑхӑт та ҫитнӗ. Эпир вара мӗн? Эпир, эпир пулла кайма шухӑш тытнӑ. Тӑхта-ха, пулли кӗтӗ-ха вӑл. Халӗ вара ҫамрӑк телекуракансене ҫӗнӗ хыпарсемпе тата пултаруллӑ та мал ӗмӗтлӗ ҫӑлтӑрчӑксемпе паллаштарма васкар. Аван тусӑмӑрсем, пирӗн ҫамрӑк телекуракансем! Пирӗн килес эфирта Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм! Сирӗнпе яланхи пекех эпир, Мария Адюкова тата Даниил Патшин ҫамрӑк корреспондентсем. Ах, ҫуллахи каникулта мӗн тери лайӑх! Ҫапла, халӗ пушӑ вӑхӑчӗ те нумай пирӗн. Тӑраничченех урамра чупма, юратнӑ кӗнеке вулама. Кӳлӗ хӗррине кайса туссемпе вӑхӑта ирттерме те пулать. Анчах унта хамӑра асӑрхануллӑ тытмалла, Даниил. Итле, кун пирки халех тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Ура! Тинех ҫуллахи каникул та ҫитрӗ. Хӗвел хытӑ хӗртнипе шыва та кӗрес килет. Анчах халӗ шыва кӗме юрать-и-ха? Кӑна эпир халех ыйтса пӗлӗпӗр, сире те ҫамрӑк тусӑмӑрсем каласа парӑпӑр. Шывра ишни сывлӑхшӑн уйрӑмах усӑллӑ. Вӑл организма кантарать, мӗнпур кӗлетке-ҫурӑма хускатма май парать, нумай чиртен те сыхлать. Ачасене вара вӑл часрах ӳсме те пулӑшать. Анчах та ҫуллахи вӑхӑтра шыв хӗрринчи хаваслӑ канура инкек-синкек ан тухтӑр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗркисене манмалла мар. Николай Иванович, каласа парӑр-ха, шывра пирӗн мӗнле йӗркесене пӑхӑнмалла? Ытларах мӗне тимлӗх уйӑрмалла? Чӑн малтан каласшӑн, пӗлмен вырӑнта шыва кӗме юрамасть. Ытларах та ачасене пӑхса тӑмалла. Мӗншӗн тесессӗн пӗлмен вырӑнта аялта тӗрлӗ туратсем, йывӑҫсем тата ытти кӗленчесем пулма пултараҫҫӗ. Унта хӑвӑра шыва кӗнӗ чухне тӗрлӗ суран илме пулать. Теприн те вӑл каласшӑн ялта пурӑнакансене енчен те кӳлӗре, ҫырмара ытла хур-кӑвакал, выльӑх-чӗрлӗхсем шыва кӗртсен вӑл шыва та кӗрес пулмасть. Мӗншӗн тесен унта чир-чӗрсем аталанма пултараҫҫӗ. Теприн те каласшӑн, шыва кӗнӗ чухне яланах пӗчӗк ачасемпе, кӗҫӗннисемпе аслисем пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн аслисемсӗр шыва кӗрсен путнӑ вӑхӑтра ҫӑлакансем кирлӗ пулаҫҫӗ. Николай Иванович пире тата нумай усӑллӑ япала пирки пӗлтерчӗ. Калӑпӑр, шыва кӗнӗ чухне яланах ятарлӑ вӑхӑт пулмалла. Пӗчӗкрех ачасен шыва кӗнӗ чухне малтанласа 5 минутран ытла шӑпӑлтатма юрамасть. Каярах вӑхӑта тӑсса пымалла. 10-15 минут таранччен аслӑраххисен ҫуршар сехет шыва кӗме юрать иккен. Теприне каласшӑн, шыва кӗриччен ачасене нумай апат ҫитерме юрамасть. Мӗншӗн тесессӗн иртнӗ вӑхӑтра сывламалла, нумай апат ҫисен сывлама ҫук. Ҫавӑнпа та апат ҫинӗ хыҫҫӑн 40-45 минут хыҫҫӑн кӑна шыва кӗме юрать. Тавах. Кун пирки пире шкулта вӗрентекенсем те аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Шыва кӗмелли тапхӑр Чӑваш Енре кӑҫан пуҫланать-ха? Ну, паян илсессӗн ӗнтӗ шыва кӗмелли тапхӑра эпир хатӗр. Ну, анчах та ҫак коронавирус пулнипе шыва кӗмелли тапхӑра кӑштах кӑна тӑснӑ. Шупашкар хулинче тӑватӑ пляжа хатӗрлесе ҫитернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче, Сӗнтӗрвӑрринче, Куславкка районӗнче тата ытти пляжсене хатӗрлесе пыратпӑр. Шывӑн турачӗ ҫук теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӳлӗсемпе юханшывсем хӗрринче темлӗхе самантлӑха та ҫухатма юрамасть. Пӗлтӗрхи кӑтартусене аса илсессӗн ачасем шывра шар курни чылай пулнӑ-и? Ытларах мӗнле сӑлтавпа лекнӗ-ха вӗсем инкеке? Чӑнах та, пӗлтӗрхи ҫула илсессӗн пирӗн ӗнтӗ республикипе 27 ҫын путса вилнӗ. Ҫирӗммӗшӗ шыва кӗнӗ тапхӑрта путса вилнӗ. Вӑл шутран икӗ ача путса вилнӗ. Ку ытларах каласшӑн аслисем пӑхса тӑманнипе, аслисен тимлӗхе ҫие ҫухатнипе. Инкек куҫа курӑнса килмест, ҫавӑнпа та тусӑмӑрсем, асӑрхану та тимлӗ пулӑр. Шыв пирӗнтен кашнине савӑнӑҫпа ырӑлӑх ҫеҫ парнелетӗр. Шывӑн та, вут-ҫулӑмӑн та хӑватлӑ вӑй пур теҫҫӗ. Усӑ та кӳреҫҫӗ вӗсем, ҫав вӑхӑтрах пысӑк шар та кӑтартма пултараҫҫӗ. Уйрӑмах ҫуллахи тапхӑрта хӗрлӗ автан тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та пушар хуралӗн ӗҫченӗсем талӑкӗпех сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ӑнсӑртран инкек сиксе тухсан тӳрех пулӑшма васкаҫҫӗ. Ҫак професси ҫӗр ҫинчи чи яваплӑ та чи хӑрушшисенчен пӗри. Ман шутпа, пушар хуралӗнче вӑй хума чӑн-чӑн паттӑрсем ҫеҫ пултараҫҫӗ. Ҫапла, кӑна эпӗ пушар хуралӗн чаҫӗнче пулса курнӑ хыҫҫӑн ҫирӗплетсех калама пултаратӑп. Пушар хуралӗн ӗҫченӗн профессийӗ питӗ яваплӑ. Вӑл хӑрушлӑхпа ҫыхӑннӑ. Хӑюллӑ та паттӑр пулма хистет. Инкеке лекнӗ ҫынна хӑтарасси, ҫулӑмпа куҫа-куҫӑн тӗл пуласси тата мӗнле кӑна лару-тӑрӑва лекмест-ши пушар хуралӗн ӗҫченӗ. Ҫак професси ҫинчен ытларах пӗлес тесе эпир Шупашкарти пушарпа ҫӑлав чаҫне ҫул тытрӑмӑр. Эпир пушар сӳнтерме виҫӗ техникӑпа тухса каятпӑр. Пӗрремӗш техника вӑл пирӗн КАМАЗ. Ку КАМАЗпа тӑватӑ ҫын, тӑватӑ пушар сӳнтерекенсем тухаҫҫӗ. КАМАЗра отсексем пур. Шалти пайӗнче, КАМАЗӑн шалти пайӗнче 3200 литр шыв тата 200 литр пенообразователь. КАМАЗра темӗн тӗрлӗ хатӗр те пур. Тетӗм ӑшӗнче сывламалли аппаратсем, хунарсем, ятарлӑ раци тата ытти те. Ку мӗн тумалли шланг тата? Шланг тесе каласан тӗрӗс мар пулать. Пирӗншӗн вӑл пушар сӳнтермелли пожарный рукав тейпӗр мана вырӑсла. Ку пушарпа кӗрешмелли пожарный ствол. Ӑна ҫакӑн пек тирпейлӗн пуҫтарса хураҫҫӗ. Кун пек хатӗрлесе хуни пушар вӑхӑтӗнче часрах ӗҫе пуҫӑнма май парать. Кунта сирӗн машина питӗ нумай. А ку машина вара мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Вӗсем уйрӑлса тӑраҫҫӗ ытларах шывпа. Кунта 3 те 200 литр, кунта 5 те 500 литр. Ку машина КАМАЗ, ку машина Урал. Ҫавӑн пек ӑна уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Тепӗр машина ҫинче вара ятарлӑ чикмек те пур. Унпа 30 метр ҫӳллӗшне хӑпарса инкеке лекнӗ ҫынсене ҫӑлма пулать. Пушар сӳнтерме миҫе тухса каять? Паян 12 ҫын дежурствӑра, 12 ҫынтан пӗр диспетчер, пӗр дежурный юлать ӗнтӗ частьре. Вунӑ ҫын ҫак виҫӗ машина ҫине ларса тухса каятпӑр. Пушар сӳнтересси, ҫынсене ҫӑласси сирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри. Енчен те ҫунакан ҫуртра кушак е йытӑ юлсан эсир ӑна хӑтарма васкатӑр-и? Эпир пурне те ҫӑлма тӑрӑшатпӑр. Пирӗншӗн ҫын пурнӑҫӗ е чӗрчун пурнӑҫӗ хаклӑ. Ман машина ҫине ларас килет. Юрать-и? Ларса пӑхӑр. Килӗшет-и вара? Вӑйлӑ. Машинӑна кӗрсе ларсан чунра тӳрех яваплӑх туйӑмӗ ҫуралчӗ. Пушар хуралӗн ӗҫченӗсем те яланах ҫула ҫакӑн пек туйӑмпа тухаҫҫӗ иккен. Вут-ҫулӑмпа кӗрешнӗ чухне кашни пушар хуралӗн ӗҫченӗ ятарлӑ тум тӑхӑнать. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗшӗ – ятарлӑ пушмакпа йӗм. Иккӗмӗшӗ – ҫӳлти пайӗ, куртка. Ҫавӑн пекех ятарлӑ пиҫиххи, перчетке тата вӗсемпе пӗрле пуртӑ. Виҫҫӗмӗш пайӗ – пуҫа сыхламалли каска. Мана интереслӗ, эсир ҫак тумсене ма кутӑн май хуратӑр? Ҫӳлти пайне курткӑна эпир тавӑрса кутӑн май хуратпӑр, мӗншӗн тесессӗн ун пек тӑхӑнма пирӗншӗн хӑвӑртрах. Пирӗнте тӑхӑнса пӑхма юрать-и? Максим, атя тӗрӗслетпӗр, эпир мӗнле вӑхӑт хушшинче тӑхӑнатпӑр? Айта тӗрӗслетпӗр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, пуҫла! Эп хатӗр. Ну, Максим, маттур. Пӗрремӗш хут валли ку питӗ лайӑх. Максим чӑнах та маттур. Пӗр минут та 39 секунд. Анчах та пожарнӑйсен пирӗн 21 секунд хушшинче тӑхӑнмалла. Ҫавӑнпа та эпир кашни кун тӑхӑнса хатӗрленетпӗр. Пушар хуралӗн ӗҫченӗ пулма мӗнлерех йывӑр иккенне эпӗ вӗсен тумне тӑхӑнса пӑхсанах ӑнлантӑм. Ҫавӑнпа та ҫак ҫула суйласа илнисем чи хӑюллисем те тӳсӗмлисем тесе ҫирӗплетсе калама пултаратпӑр эпир. Ҫуллахи вӑхӑтра хӗвел ытла та хытӑ хӗртет ҫав. Ҫавӑнпа та кӑнтӑрла урама выляма е пахчана ӗҫлеме тухнӑ чухне пуҫ хатӗрӗ тӑхӑнма манмалла мар. Унсӑрӑн хӗвел пайӑркисем пуҫа сиен кӳме пултараҫҫӗ. Даниил, эсӗ пӗлетӗн-и, пирӗн ҫамрӑк телекуракансем карттус хаҫатран ӑсталама пӗлеҫҫӗ. Хаҫатран ан тӗлӗнтер-ха. Мӗнле майпа тата? Кӑна часах хӑйсемех каласа парӗҫ. Ҫуллахи шӑрӑх кунсене кашниех чӑтӑмсӑр кӗтет пулӗ. Ҫухӑлни, хӗвеллӗ кунсемпе лӑпкӑ каҫсем ем-ешӗл симӗс тавралӑх илсе килеҫ-ҫке. Анчах шӑрӑх тӑнӑ вӑхӑтра хӗвел ҫинче пиҫсе кайсан ӳт-пӗве, пуҫа сыхламалли пирки те манмалла мар. Ачасем, пирӗн паян ҫӗрулмине ҫумламалла. Ҫумлас тесессӗн пирӗн мӑттӑксем пур. Анчах та пӗринни пирӗн пуҫне тӑхӑнман. Пуҫ валли пирӗн паян хаҫатран карттус пулать. Сире вӗрентетӗп. Айтӑр-ха курӑк ҫине ларар. Алӑ ӗҫӗн ӑсти Татьяна Прокопьева пире пуҫ хатӗрне мӗнле ӑсталамаллине тапхӑрӑн-тапхӑрӑн ӑнлантарса пычӗ. Эсир те, ҫамрӑк тусӑмӑрсем, хаҫат илӗр те пирӗнпе пӗрле ӗҫе пуҫӑнӑр. Шӗвӗр енне хуҫлатмалла хуҫлататпӑр, лайӑх хушкатпӑр. Хуҫлатнӑ хӳри шалалла кӗрсе юлать. Кактус пулать. Карттус сӑнарлӑ та илемлӗ пултӑр тесен унӑн кӗтесӗсене хуҫлатмалла. Тата ачасем эсир хӑвӑра килӗшекен ӳкерчӗксемпе те илемлетме пултаратӑр ӑна. Ҫак хӑйне евӗрлӗ карттуса кирек ӑҫта та тӑхӑнса кайма пулать. Ҫум ҫумланӑ чухне те, пулӑра ларнӑ чухне те вӑл пуҫа хӗвелтен сыхлать. Кичем пулса кайнӑ хушӑра вара ҫак хаҫатри статьясене вуласа кӑмӑла ҫӗклеме те пулать. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Тимур Амасев. Ман шутпа, хаҫатран пуҫ хатӗрӗ кӑна мар, пӗр-пӗр тетте те ӑсталама пулать пуль. Ку лайӑх шухӑш. Кайран ҫак теттесенчен хӑйне майлӑ пукане театрӗ йӗркелесе шӑпӑрлансене спектакль те кӑтартма пулать. Анчах артист пулма пурте пултараймаҫҫӗ вӗт-ха. Пӗлетӗн-и, шӑпа халӗ интернет уҫлӑхӗнче ачасем валли театр ятлӑ марафон пырать. Апла пулсан эпир те унта хутшӑнса ӑсталӑха ӳстерер. Ҫапларах хаваслӑ та усӑллӑ ирттереҫҫӗ ачасем кану тапхӑрне. Вӗсем юмахри сӑнарсемпе пӗрле сывлӑха ҫирӗплетмелли хусканусем тӑваҫҫӗ, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Ку кӑна та мар-ха, театр ачасем валли марафон, шӑпӑрлансене килте ларсах спектакль курма май парать. Кану вӑхӑтӗнче те эсир пире ачасене савӑнӑҫ парнелеме васкатӑр. Театр ачасене ятлӑ ятарлӑ марафон та пуҫарнӑ. Ун ҫинчен тӗплӗнрех каласа парӑр-ха. Ҫапла, ачасем, сирӗн ҫинчен мӗнле манан? Эпир шутлатпӑр, эсир театра ҫӳремесӗр тунсӑхласа ҫитрӗр пуль тет. Онлайн-марафон вӑхӑтӗнче пӗрремӗш числаран пуҫласа мӗн Эпир республика уявне палӑртичченех тӗрлӗ-тӗрлӗ ача-пӑчасем валли лартнӑ спектакльсем курма пултаратӑр. Тӗрлӗрен мастер-классем пулаҫҫӗ сире валли. Эсир унта хутшӑнса вӗренме пултаратӑр. Тата тӗрлӗ нумай программӑсем пулаҫҫӗ. Марафона эпир мӗнле майпа хутшӑнмалла-ха? Марафона эсир паллах хутшӑнма пултаратӑр. Эсир вӗт халь тӗлӗнмелле ӑслӑ ачасем. Хальхи телефонсемпе, смартфонсемпе йӑлт питӗ ӑслӑ усӑ курма пӗлетӗр. Енчен те питӗ хутшӑнас кӑмӑллӑ пулсассӑн, паллах, вӑл сирӗн кӑмӑл питӗ лайӑх. Ҫак программӑсене пӑхса пырса вӗсенчен вӗренсе хутшӑнса пыма пултаратӑр. Тавтапуҫ сире, хаваспах театр тӗнчипе паллашӑпӑр. Республикӑри кашни театр ачасем валли хӑйне евӗр пуян программа хатӗрленӗ. Акӑ, сӑмахран, Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ шӑпӑрлансене тӑван чӗлхепе калаҫма вӗрентет. Одуванчик кукша пуҫ. Как это кукша пуҫ? Кукша – это лысый, а пуҫ – это голова. Арлан, Тыргас тата эпӗн те республикӑри тӗрлӗ кӗтессене ҫитетпӗр эпир, уйра та ӳкеретпӗр, унта вырӑсла калаҫаҫ, унта ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ чӑвашла вӗренетпӗр, чӑвашла мӗн ятлӑ вӑл. Тата унсӑр пуҫне эпир унта ҫак икӗ сӑнарпах ӗнтӗ республика тӑрӑх тӗрлӗ кӗтессенче экскурси ирттеретпӗр. Мӗнле экскурсин тепӗр сӑмахра эпир ҫитсе килесшӗн ҫав Эл кӳлли патне. Мӗншӗн тесен эпир нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ, эпир хамӑр та тен нумайӑшӗ пулса курман пуль. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫав кӳлӗ пирки Элпи хӑй каласа панӑччӗ. Эп ҫавӑн ятпа илтӗм тесе вӑл ҫав кӳлӗ тӗпсӗр тетчӗ, вӑл ҫурҫӗрти тинӗспе ҫыхӑнса тӑрать тетчӗ. Ҫакӑн пек марафонсене хутшӑнни пире ӑслӑрах пулма, ӑсталӑха туптама, ҫавӑн пекех кану тапхӑрне усӑллӑ ирттерме пулӑшать. Маша, эсӗ вара ҫуллахи каникулта мӗн тӑватӑн? Хальхи вӑхӑтра эпӗ хӑнӑхнӑ пек тӗрлӗ хулана ҫитсе конкурса хутшӑнаймастӑп. Ҫавӑнпа та интернет уҫлӑхӗнче дистанци мелӗпе иртекен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсене сӑнасах тӑратӑп. Пӗлетӗп-ха, нумаях пулмасть эсӗ чӑвашла юрӑ юрлакансен ача-пӑча конкурсне хутшӑнтӑн. Унти ҫӗнтерӳҫӗсене куракансем хӑйсемех палӑртрӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна маттур та пултаруллӑ каччӑ Максим Борисов ҫӗнсе илчӗ. Вӑл юрлакан тихасем юрӑ 5000 яхӑн ҫынна килӗшнӗ. Чӑн-чӑн ҫӑлтӑрчӑк тесе калама та пулать ӑна. Тӳпере пин-пин ҫут ҫӑлтӑр, ҫӗр ҫинче ҫӑлтӑрчӑксем, пур ӗҫре те пултаруллӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ ачасем. Пирӗн хушӑра та сахал мар вӗсем. Ҫӑлтӑр ҫулӗпе утакан маттур ачасем. Паян эпир сире вӗсенчен пӗрипе паллаштарӑпӑр. Купӑсне тӑсса ярса хаваслӑ кӗвӗ-ҫемӗ каласа кӗтсе илчӗ пире Максим Борисов. Вӑл мӗн пӗчӗкрен сцена ҫинче пулни тӳрех сисӗнет. Хӑйне артист пек тытма та, ҫав вӑхӑтрах шӳтлесе кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме те пӗлет вӑл. Максим, эсӗ чӑн-чӑн пӗчӗк ҫутӑ ҫӑлтӑр, юрлама та ӑста, купӑс та калама пӗлетӗн, спортпа та туслӑ. Ӑҫтан вӗҫех ӗлкӗрсе пыратӑн-ха? Халь ҫуллахи каникул ӗнтӗ, эпӗ ялта халь. Ҫавӑнпа ман ялта питӗ нумай вӑхӑт. Мӗнле шутлатӑн, юрӑ юрлас ӑсталӑх сан ҫине камран куҫнӑ? Пирӗн ҫемьере пурте юрлаҫҫӗ, анчах та ку ӑсталӑх манӑн аннерен куҫнӑ. Анне те юрлать. Нумаях пулмасть эсӗ интернет уҫлӑхӗнчи конкурсра юрласа ҫӗнтертӗн. Саламлатӑп сана. Эсӗ унта ҫӗнтерессе шаннӑ-и? Тавтапуҫ. Чӑнах та шанман. Пурте лайӑх юрлаҫ, анчах та эпӗ ҫӗнтерӳҫӗ пултӑм. Эпӗ питӗ савӑнтӑм. Конкурса хутшӑнма Максима кукашшӗ, Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Геннадий Арсентьевич Борисов пулӑшнӑ. Вӑл мӑнукӗсем те хӑй пекех юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе кӑсӑкланса ӳснишӗн савӑнать. Эпӗ вӗсене яланах пӗр икӗ-виҫӗ ҫӗнӗ юрӑ вӗрентсе ярап. Вӗсем вара питӗ савӑнаҫҫӗ. Вот манӑн тепӗр пӗр юрӑ пур. Ӑна Владимир Рыбкин поэт ҫырнӑ «Виҫӗ пӗртӑван». Виҫӗ пӗртӑван вӑл пирӗншӗн гимн пекех. Маншӑн манӑн виҫӗ ача, тӑватӑ мӑнук пӗрле юрлатпӑр. Вӑл юрламалла, юрламаллах. Чӑваш юррисене нумай юрламалла, а сахалтарах юрлатпӑр вот. Ӳссен Максим паллӑ юрӑҫ е ӑста хоккеист пулма ӗмӗтленет. Спортӑн ҫак тӗсӗпе те вӑл мӗн пӗчӗкрен туслӑ. Ӑсталӑхне хальхи вӑхӑтра Елчӗк хоккей ушкӑнӗнче туптать. Кашни ачанах спортпа туслӑ пулма чӗнет. Кун пирки вӑл хӑйӗн юррисенче те тӑтӑшах палӑртать. Максим пек пултаруллисен ача-пӑча акатуйне хутшӑнмалла. Ҫапла, кашни ҫулах ҫак уяв Чӑваш Енри ачасене пӗр ытама пухаканччӗ. Эх, сӑвӑ юрӑ ян яратчӗ ун чухне. Ачасем ӑмӑртмалла чӑваш халӑх вӑййисене вылятчӗҫ. Кӑҫал та чӗкеҫ чӗлхиллӗ чӑваш ачисем ҫак уява тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ, анчах та онлайн мелпе. Ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленсен чӑваш Акатуя тухать. Ламран лама куҫса пыракан йӑлана юлашки ҫулсенче ҫамрӑк ӑру та уявлать. Ачасен Акатуйӗ аслисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Шӑпӑрлансем те юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, спорт вӑййисене хутшӑнаҫҫӗ. Хӗрачасем вӗрен урлӑ сикеҫҫӗ пулсан, йӗкӗтсем пӗр-пӗрне пир алшӑллисемпе ыталаса кӗрешеҫҫӗ. Кашни ҫулах ҫак уява пысӑк лапамра, хаваслӑ та шӑв-шавлӑ лару-тӑрура ирттерекенччӗ. Кӑҫал вара усал чир алхаснине пула тӳресем те, ачасем те ӗҫсемпе интернет уҫлӑхӗнче паллашаҫҫӗ. Пукане, пукане, эс пӑхатӑн ман ҫине. Пукане, пукане, эпӗ пулас сан анне. Кӑҫал уяв урӑхла йӗркепе иртнине пула ҫӗнӗ номинацисем те кӗртнӗ унта. Акӑ, сӑмахран, ачасен тӑван енӗн культури, халӑх йӑли-йӗрки, историйӗ тӑрӑх чӑвашла кроссворд шутласа кӑлармалла. Вӑййа та ачасем кӑҫал урӑхла майпа тухаҫҫӗ. Ача-пӑча Акатуй инҫет мелпе иртет пулсан та, хутшӑнакансен йышӗ ытти ҫулхисемпе танлаштарсан тӑватӑ хут ытларах пулни савӑнтарать. Шупашкар хулинчен питӗ нумай участниксем, вӗсем шкултан та, ача сачӗсенчен те. Ытти районсенчен ӗнтӗ вӑл Канаш хулинчен пирӗн заявкӑсем пур. Сӗнтӗрвӑрри районӗ, Муркаш районӗ, Комсомольски. Эпир ача-пӑчасене культура тата чӑваш чӗлхи костюмӗ, асатте-асанне йӑли-йӗркисене пурне те упраса хӑварма пулӑшать. Шанатпӑр ӗнтӗ ҫавна. Фестиваль-конкурса ҫӗртме уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Вӗсене интернет уҫлӑхӗнче тӳрӗ эфирта пӗлтерӗҫ. Ача-пӑча ырра курса ырӑ ҫын пулма вӗренет теҫҫӗ халӑхра. Акатуй та пире маттур та ӗҫчен пулма вӗрентӗ. Даниил, кӑларӑм вӗҫлениччен ҫамрӑк тусӑмӑрсене черетлӗ конкурспа та паллаштарса хӑварар пулӗ. Хаваспах! Апла пулсан хамӑр сӑмаха Яна Петрянкина корреспондента парар. Савнӑ Чӑваш Енӗм, чӑн-чӑн юмахри пекех асамлӑ та илӗртӳллӗ. Ахальтен мар вӑл сумлӑ хӑнасене, тӗрлӗ кӗтесрен килекен поэтсемпе ҫыравҫӑсене, тӗпчевҫӗсемпе юрӑҫсене хӑйӗн илемӗпе ҫутҫанталӑкӗпе тыткӑнлать. Чӑваш Ен ҫӗршыв тултарнӑ ятпа ҫак кунсенче темӗн тӗрлӗ ӑмӑртусем те иртеҫҫӗ. Ача-пӑча анимацийӗн конкурсне Юмахри Чӑваш Ен ят панӑ. Конкурса хутшӑнас тесен мӗн тумалла-ха? Конкурса хутшӑнас текенсем «Сказочная Чувашия» РФ сайт ҫине кӗмелле. Кунта ӗнтӗ эсир тӳрех куратӑр, пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшчен пирӗн конкурс пырать. Ку конкурса виҫӗ ҫултан пуҫласа 18 ҫула ҫитнӗ ачасем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Мультфильмӗсем ӗнтӗ хӑйсем ҫырни те пулма пултарать, юмахне шутласа тупнисем е чӑваш халӑх юмахӗсене усӑ курма пултараҫҫӗ ачасем. Мультфильма е юмаха кадр хыҫҫӑн кадр куҫарса пырса йӗркелемелле. Анимаци вӑрттӑнлӑхӗ ҫакӑнта упранать. Конкурса пӗччен, туссемпе пӗрле, ушкӑнпа е ҫемьепе те хутшӑнма юрать. Ӗҫсене ӑҫта ҫитермеллине эсир халӗ экран ҫинче куратӑр. Тусӑмӑрсем, сирӗн кӑсӑклӑ анимаци фильмӗсене ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хастартарах пулӑр. Тӑван енӗн пуян культурипе илемлӗ вырӑнӗсене эсир сӑмахпа каласа кӑна мар, мультфильмра та кӑтартса пама пултаратӑр. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Яна Петрянкина тата Игорь Зверев. Туссем, юлташсем, сире те ҫак конкурса хутшӑнма йыхравлатпӑр. Каникул вӑхӑтне усӑллӑ ирттерӗр. Унӑн кашни саманчӗ сире хаваслӑ йӑл-кулӑ, ырлӑхпа савӑнӑҫ, телей парнелетӗр. Шел те, паянлӑха вара сирӗнпе сывпуллашма та вӑхӑт ҫитрӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗн ушкӑнӗнчи ытти ҫамрӑк корреспондентсемпе сире ҫитес кӑларӑмра паллаштарӑпӑр. Республикӑра пулса иртекен кӑсӑклӑ пулӑмсем, уявсем ҫинчен тата пултаруллӑ та мал ӗмӗрлӗ ҫӑлтӑрчӑксемпе паллаштарӑпӑр. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, сирӗн интереслӗ хыпар пулсан систерӗр. Эпир хаваспах сирӗн пата хӑнана килсе кайӑпӑр. Паянлӑха эпир Мария Адюковӑпа Даниил Патшин сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменне ҫитерӗр! Ытлашшине каҫарӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен!